Мы къуаргъыр ӏейуэ къытщӏыхэкӏиерэ? Сыту фӏыӏуэ гъатхэр. Сыту фӏыӏуэ мы гъатхэр. Моу гъатхэ пасэ. Нтӏэ, удз цӏыкӏухэр къыхэжауэ. Нтӏэ, хьэуа къабзэкӏэ. Нтӏэ, ауэ. Гъащӏэр ӏэфӏщ, дунейр дахэщ, ара? Нтӏэ. Мису, сэ сызэгупсысри. Зыгуэркӏэ зэшэзэпӏэу сыкъытехуэрэ сылӏамэ. Жиӏэр. Хьэуэ, къызэдаӏуэ, къызэдаӏуэ, ауэ си нэгу къыщӏэзгъэхьура уэри къыщӏэгъэхьэ. Уегупсыхэн хуейкъым. Псалъэм папщӏэ жысӏуращ. Сыкъытехуэрэ сылӏатэмэ, уэ нэгъуэщӏ щхьэгъусэ къэпшэжынут, нэгъуэщӏ цӏыхубз щхьэгъусэ пщӏынут. Хьэуэ, ӏэу мыт жыпӏэр зесыр. Ауэдэфэ сытет, ӏэу сэ. Сытым щхьа? Дауэ занщӏэу къызэзышэжынур? Уегупсысыр ауэ жыпӏэр. Занщӏэу мыхъуми, зы илъэс дэкӏыу къэпшэжыну. Къэсшэжынукъым, сэ уэращ си гум илъыр, ӏэу. Еплъыт, уигу ирихькъым унагъуэлӏу ущытыну ара? Ухуейт мо сэ сылӏу, а уи ныбжьэгъухэм я гъусэу шэкӏумэкӏууэ фефэ-фешхыу, кафехэм фыкӏуэу, мис ауэдэу удэтынурат. Арат узыхуейр? Аращ узыхуейр къэсщӏа, унагъуэлӏу ущытыну уигу ирихькъым, унагъуэ ухуейкъым, уцӏыху зэтеткъым, мис ара абы къикӏыр, ущхьэгъавэура, мис абы къикӏыр ара. Мис ара къыумышэжу, ауэдэфэ къуаплъыну, къэпшэжын хуей. Цӏыхухъур унагъуэу щымытым щхьэпсыфэ къытоуэ. Нтӏэ сыт? Къэпшэжын. Къэсшэжынщ-тӏэ, ауэдэу фӏэкӏ щомыдэнукӏэ. Аращ цӏыхухъур унагъуэу щытын хуей. Нтӏэ иджы ялъыт мис ар къэпшэж сощӏри. Ар абы и щыгъынхэр шкафым, сэ си щыгъынхэр здыфӏэдзам дежи фӏэдзауэ щытынура атӏэ къэпшэжым? Уей, сымыщӏэ. Ара хъунщ-тӏэ, дэнэ здэсхьынур? Пӏэм илъыну щыгъынхэр? Пӏэ жыпӏа? А сэ си гъуэлъыпӏэм, а сэ сыздэщылъ лъэныкъуэмкӏэ илъынура иджы ар? Сэ си пӏэкӏэ. Аращ-тӏэ. Тӏэ дэнэ ӏэу мыр здэсхьынур? И сурэтхэри, сэ си сурэтхэм и пӏэкӏэ мо пэшым фӏэдзауэ, мо тегъувауэ фызэрызэрышар, мо сабийхэр фи гъусэу сурэтхэр рамкэ жыхуаӏэхэм иту мо къытету комодхэм, ара? Аращ-тӏэ, щхьэгъусэ щыхъукӏэ тетынущ икӏи фӏэлъынущ абы гъэщӏэгъуэну хэлъыр. Машинэ. Машинэр сэ къызэрызэптым ещхьу ептурэ рулым дэбгъэтӏысхьурэ здыхуейхэм бгъэкӏуэну? Хьэуэ, хьэуэ, абы права иӏэкъым. Хэт права зимыӏэр? Зыми, зыми къызжьыдэхуауращ ар. Права имыӏэу дэнэ щыпщӏэр уэ къэпшэжыну, уэ иджыри къэпшакъым зыри. Къызжьыдэхуауращ, ӏэу Уэ зыгуэр уиӏэура права имыӏэу? Уэлэхьи симыӏэ. Дауэ ӏэу сызэриӏэну уэ узиӏэу? Къыпщыхуакъым. Зыкъэбумыса, хьэбышыбыр. Арат сызыхуейр укъэзумыса. Прощай жыхуиӏэр пщӏэрэ, аривидерчи. Мис ара сэ бжесӏэнур. Щхьэцыжьри пупщӏ.